Heddiw ni'n mynd I ffrwydro offerynnau, gitar, drums a piano. Pa un ti'n meddwl fydd mwy o swnllyd, Al? Y drums neu'r piano fi'n meddwl, achos bod nhw'n fwy. Dyma'r teclyn mesur sŵn. Neith hwn ddweud sawl decibel mae pob offeryn yn cyrraedd pan mae'n cael ei ffrwydro. Cofiwch peidiwch trio hwn adre. Mae crew proffesiynol Real SFX sy'n arbenigo mewn ffrwydradau ac effeithiau arbennig yn edrych ar ôl yr arbrawf I ni heddi. Barod am y ffrwydriad gyntaf? Yeah! Cyn I chi ddechrau poeni, offerynnau ail law yw'r rhain oedd ar y ffordd i'r ganolfan ailgylchu. Yr offeryn lleia sydd dyn ni yw'r gitar. Ti'n meddwl fydd yn swnllyd? Odw. Dyna pan mae rhain dyn ni. Spectol a earmuffs diogelwch. Siw fi'n edrych? Stylish iawn. Be? Be? Na be wedys ti? Sa'n gallu clywed ti. Dim ots. Barod I ffrwydro. Barod? Ie. 3, 2, 1. Flippin' heck. Oedd hwnna'n swnllyd iawn! Oedd hwnna'n swnllyd iawn. Yn un cyntaf, na? Ie. Y fwy swnllyd o hwnna! Ta be fydd ar y peiriad mesur sŵn? 94 decibel. Os dim lot o siarp ar y gitar, na? Hei, joke is iawn. O, go on te. Drums yn cwmpo lawr star. Brwm. Mlaen nesa. Pa ffyr yn yw e? Drums al. Oh, right, okay. Barod I ffrwydro! 3, 2, 1. Oedd hwnna'n uchel. Oedd. Ta beth mae'n gweud ar y monitor? Be? Be? Be ti'n gweud? 99 decibel, felly bach yn uwch na'r gitar, ond nhw ddim wedi chwalu cystal, felly falle bod peth o'r sŵn wedi cael ei ddal mewn. Reit, mae dal un offeryn ar ôl I ffrwydro. Ffaith ddiddorol I chi am y piano. Cafodd y cynta ei ddyfeisio nôl yn y flwyddyn 1700. A cafodd y cynta I ffrwydro yn y flwyddyn 2021. Siwr o fod? Falle ddim. Barod I ffrwydro! 3, 2, 1. Mae fe ar dad. Oce, oedd hwnna'n uchel. Dau bang! Dau bang! Oedd y ddoi nhw'n uchel. 106 decibel. Y piano sy'n gwneud y sŵn mwyaf. Mae e gymaint yn fwy na'r gitar, ac yn chwalu'n fwy na'r drymiau, ac yn rhoi ffrwydrad mwy pwerus. Pob yn mynd I bob man! Oedd hwnna'n anhygoel. Drach ar y mes! Ie, felly ti ddechrau cliro. Be? Chop, chop. Pa rhaid fi wneud y brwsio? Pob tro, Rhys!